Sinpraw ginwang ginjaw kaw nna, ginjaw ginra ginwang ginjaw, Laiza ginra kata de shang wa ai, Dumbung hka zup checkpoint lam hpe December 17 ya shani bai hpaw sai lam lit nga salang ni kaw na chye lu ai. Dumbung hka zup checkpoint hku nna Laiza ginra kata de shang wa na ni gaw, Sinpraw ginwang ginjaw Covid ana tsi gawn lajang komiti a madi shadaw laika pa, tsi jep lamat, Covid ana makawp ninghkap tsi htu lamat lawm ra na rai nna, Dumbung zup kaw Covid ana kalang bai jep ai hta bang na matu marai langai gumhpraw gas 5000 lawm ra na re lam chye lu ai. Covid ana bai jep mu ai ni hpe gaw san da ai Laiza ginra kata na tsi gawn lajang dabang ni hta sa nhtawm, tsi gawn lajang ai lam ni hpe galaw nna, ana n jep mu ai ni hpe gaw jashawn ai lam galaw nga ai re hpe chye lu ai. Ndai checkpoint lam hpe Laiza ginra kata Covid ana kap bra sawng ai masa lam a majaw, November shata kaw nna hpang nhtawm, pru shang lam yawng hpe pat tawn ai re. Ya aten checkpoint hte lam bai hpaw ai lam nga ai rai tim, Dumbung zup quarantine dabang hpe gaw dawm ai lam garai n nga ai re hpe chye lu ai.